Haino hai nwngjaknai twi kaham kwrwini bagwi Koilasohor Doluchhara lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Executive Engineer Nirmal Chandra Biswasno khobwi tei kubun adongrok. Hasteni dal bidal thaiono nukjakha jwngjal twi kaham kwrwi wngwi lukurok biyalo kwlaimani. Haino hai chasalo nwngjaknai twi kaham kwrwini bagwi Koilasohorni Doluchhara amchaini lukurok khadumani phunuklaikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, o amchaini tongnai lukurokni bisingo kwdwkma sal romwino twini biyal wngmani hwnwi. Phiyaba tabuk phano deep tube well, pump machine, ring well rokni sep sap tabuk phano kwrwi hwnwi. Aboni bagwi tabuk phano twisani twimaono tukungnani nango, aroni twino nungnani nango hwnwi. Abohai jwngjalno twiwi amchaini kuchuk ojamani simi chengwi neta montri rokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya wngma bai paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi lahar kasunani nangkha amchaini lukurok. আমরা ওয়ার্ডের এখানে নাম হইছে গিয়া ভবননগর ডলুছড়া 4 নম্বর ওয়ার্ড। আমরা দেখেন জলের এত সমস্যা, প্রতিদিন আমরা জলের লেগে খুব কষ্ট করতে হয়। আমরার বাচ্চা, স্টুডেন্ট সব কিছু আমরা এই গাড়ির জলের উপরে নির্ভর করে থাকি। তারপরেও তারা রেগুলার জল দেয় না আমরা এখানে, যার কারণে আমরা আজকে বাধ্য হইয়া রাস্তা অবরোধ করতে এসেছি। তো এই আপনারা কি দপ্তরের সাথে যোগাযোগ করতে আমরা তো দপ্তরের নাম্বার জানি না, কিন্তু আমাদের গ্রামের মেম্বার আমরা জানিয়েছি। আর তারপরে মেম্বার আমাদের সামনে ফোন করেছে, কিন্তু আমরা কোনো উত্তর পাইনি। তো তারা আইলে জল দেয় না তারা। জায়গাটার নাম কিতা? ডলুছড়া। ভগবাননগর। কত নম্বর ওয়ার্ড? 4 নম্বর ওয়ার্ড। মানে, কের লাগি রাস্তা অবরোধ করছেন? জলের লাগি। জল কি পান না আপনারা? না, স্যার। তো এই দপ্তর থেকে জলের গাড়ি আয় না? না, আইলেও তারা অল্প অল্প দিয়া যায়, বাসন বার করলে কয়, "অত বাসন কিতা?" এক সপ্তাহ পরে পরে আয়, 15 দিন পরে পরে আয় জলের লাগি। Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Executive Engineer Nirmal Chandra Biswasno khobwi tei kubun adongrok. Paithago Executive Engineer Nirmal Chandra Biswas salo waini khe twi kaham rwjaknai hwnwi kok rwmani yagulo lahar kuthumlaimung rosawi naharjakha. Bureau Report, Chini Khorang.